iti masakbayan. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam anagpailingad itinagan nga Evelyn. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Chancel Ira Manuel iti Hong Kong, Daisem de la Cruz iti Singapore, Brenilyn Carting ti Hongduan Ifugao. Parents ko ada Papa Francis kan Mama Liway Agurin, kan kabsat ko ani Beverly Agurin Wangag di Tatabok Kalinga from Marilu Odlus. Makablaawan pa'y amin at taga Peru, Lasam, Cagayan from Lyra Senon iti Cyprus. Amin akakaduak nga agab-abang iti next uploadyo iso da Foltun Tega, Van Shelton and Marika Dangiwan dito'y Nueva Vizcaya. Karamanan dagijay tagatawang Balbalan Kalinga a listeners from Hasin Mangwag. Kanila kay ko ani Jonathan kan anak mi ani Ethan from Glenda Lorenzo. Makablaawan pa iti Bautista family dita Barangubong, Villasis, Pangasinan from Endless Love. Kadagiti kakabsat ko ani Mark Anthony, a new daddy kani Baby Luna, ni Mark Lester a cum laude, kani Shireen Joyce, happy 16th birthday from She Salayog. Lopez kan Ramirez family dita Rangay Isabela from Winnie ti Malaysia. Shout out pa kay ni Divina Kotig kan Aidan Jules, ni Jonel Suyat, Danica Aquino, Abet Cariaga kan Christian Tadeo akaduak dito Riyadh from Mar Tagle. Soriano family dita Malig Isabela, kan dagiti friends ko ditoy Hong Kong, ada Apeng, Madam Pepay kan Grace from Crizel and Soriano. Makablaawan pa iti Lumboy family dita Ribswan na Gilian La Union, kan friends ko dita Hong Kong, Macau, kan dito'y Canada, from Brian Ephraim Lumboy. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Evelyn. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Ilingad naklatan itinagan nga Evelyn. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. Awan panggap ko idi nga agabroad, ta saan a panaglastog, nasaya at ti panagbiag ko dita Pilipinas, tabak nang tinangasawa kanya. Di makelak iti rigat manang, kat nairwamak matket di nga aggamulo iti daga. Ngam nagbaliw ti amin idi inasawa dakon. Malagip ko idi manang, tunggal adda kami iti talon, iloko a drama ti pagliwliwaan mi, kabayatan ti panaggamgam mulumi iti daga. Dagiti pa yan drama iti radyo ti agserserbi a pagorasan mi, kabayatan ti panagtrabaho mi iti talon. Ni Don Amado ti akin kukwa iti daga asuksukayan mi, kastamoten tinagsaadan ti kalkalapaw mi idi. Ni tatang ko ti pagtaltalkan ni Don Amado iti amin maipapan iti talon. Lakay abaro ni Don Amado, kat sigon kadagiti nang nangag ko nga istorya, nauyong kano, ngem sopadi dayta iti pannakaamamok kankwana. Gapu tanalaus ti kinasingpet na kanyak, kastamoten iti pamilyak. Rugyak manang ti agsalaysay, idi na minsan nga ingkuyog na kami kanitatang iti rancho na iti lugar mi. Gapo taadda idi impatarimaan na kanitatang ko. Naglawa to'y ranchoyo, Don Amado. Kan nagado dagiti taraken nyo adingwan. Tay tatibong ate ami na panagsalukag ko di ka bampanwaga, Evelyn. Don Amado? Kat amin dagita, matagikwam,
No aramatam ti utek mo. Ha? Don Amado? Kun mabalin ka di Evelyn. No datalaang nga doa, amado ko namlatan kanya. Anya? Sapay la kumata di mo panunutan na nadursuka. Kan sapay la kuma, tadi nakaguray ti kastoy nga ibagbagak itaken ka. Amo manawaya Evelyn. Katamukmet nga awan nobyom. Lupay ang dadata nga ado ti agdatdaton kan ka. Kat pangaasim, tay palubos mo kuma nga agdaton akmet kan ka. Ha? Diyak amo noon niya ti sawak, sir. Diyak amo. Adalo man ti rabi. Ngamjak pala makarik na itituglap. Itay pa'y nga dak dito'y sango ti tawa mi nga agpampanunot. Tsak maawatan ti riknak. Apay asan mapunas iti isip ko timbagbagan ni Don Amado. Idadda kami iti ranchona. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Ibilay anak. Ha? Tatang, da kayo matgayam? Apay nga da kapayla di tawi. Adalo man tirabi anak ko. Apay adi kapayla maturaw. Diyak pa'y lang amin makaturog, tatang. Diyak pa'y agtuglap. Anya? Nay, apay nga ay. Diyak mo't amo, tatang. Mas daawak mo't. Italaang akastuyak. Anak, nalami isan ti puloy ti angin asumrek manipod di tatawa. Kasayatan no isaramday tan, kat pilitam ti maturaw. Sige, tatang. Tong palag ti imbagayo. Nay, Evelyn, anak. Apay ngay may kapayla dito'y talaw. Ha? Tatang? Rumbang ko man nagdiretso kan ijay mansyon ni Sir Amadaw. Aday jayin ni Nanang Mau. Ha? Apay, tatang? Anya ti aramidan medya mansyon? Tumulong kayo babae nga gisagana ijay tadapas kan mapasamak. Kasangay nga bin ni Sir Amadaw. Ha? Alan anak, sumarunukan ijay ta nakababayin kan ni Sir no saan tayo at tumulaw. Sige. Sige nga, Rod, tatang. Sir Amado, apay nga inawis nak diti opisina yun diti mansyon. Amang ano sa pulon dakdag iti kakaduk nga Bayam idan, Evelyn. Adudan nga kasi kaso ijay. At tangamin kayat kung itadkan ka. Ha? Anya day ta, sir? Ngamsakbay nga itad ko. Pangasim. Tabirngasan na kumalatan. Di nakawagan iti Serwin no Don Amado. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Pangasim, Evelyn. Sige. No, isuti ko nam, Amado. Oh, kasta. Nagimnas atenggan. Para kan kada ito akwintas, Evelyn. Ha? Wow! Nagpinta sa kwintas? 24 carats gold na ito eh. Sagot ko kan ka. Anya? Ngam, sikat yung kasangay. Apay asyak ti sagutam. Basta para kan kada ito eh. Kat matagdama.
kabayatan ti pasken. At dapay sa bali a sorpresa. Kat sapay lakuma, tadi naktupaayan iti sango, dagiti kalugaran tayo. Jak maawatan no anya ti imapay ariknak kadagidi akanito manang Emmy. Nalabit a nasisirapak iti material abanag nga inted kanyak ni Amado. Ti sorpresa nga imbaga na kanyak iti daydi a panagkasangay na, isu ti panangkid dawnan nga agkalaysa kami, iti sango dagiti kakalugaran mi. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Ultimo dagiti dadakkel ko ket naklaat iti napasamak. Syakmet, kaya rigak timonmonye ka nga imanugot latan iti kiddaw ni Amado nga agkalaysa kami. Nagarbo ti panagkalaysami ken ni Amado manang. Ket kaya rigan na nagfiesta ti lugar mi iti daydi a kanito. Iti apagdarikmat, naiyaon ko iti rigat ti pamilya. Kasladyak pa'y lapat siyan, Pulon. Ti anya, Pilisa. Ngagnanaad tayo na dito'y sular ti mansyon ni Don Amado. Ay, jak mo't ninamnama da ito'y Pilisa. Jak to pa mo nga dagayam relasyon da ibilin nga anak ta ken ni Sir Amado. Wen nga Rod, nakla at akla nga idi inawis na ti anak ta nga agkalaysada. Kat ita, dandanita pa yan maaddaan iti apu ko kadakwada. So nalaan, ta medyo makapasair ti ibagbaga ti dado makalugaran tayo. Pulon. Kinundawayan tayo kanaw ti kinasingpot kada tayo ni Don Amado. Kinargari kanu ni ibilin nga anak ta ti amo tayo. Ay talang tayan ti adat na. Nga mismo mo't ani Don Amado tinangibaga nga awan ti kasta na pasamak. Mamati akmet iti dayta, Pilisa. Tauray marigrigat tayo laan. Pinadakkel tayo tinasayaat ni Ibilay. Saan ta nagkurang iti panang bagbagaken kuana? Nay, Ibilay, buy-buya ang mutlatan dagiti agamam. Apayin anak kaw. Nagunagan ti panagsinaay mo. Tatang. Anak, apayin. Anyat mapaspasamak ka. Saan ka naragsak, tatang? Anya ti kayat mo asawan iti kasta nga imbagam anak kaw. Malaksid a pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Awan panagayat ko kani Amado, tatang. Anya? Apay nga ron anak ikalaysa ka idikan kuana. Anda pa yun anak yu ita. Jak matam mo, tatang. Jak maawatan ti bagik idi. Jak amo no apay nga imanugot aklatan idi. Anak. Italaang nga ibuksilak daytoy, tatang. Italaang. Ay, ti anak mo ngay. Ipatpatag mo ka day. Tatang. Ibagam kanyak Ibilay. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Wano saan? Kasano itan Pulon. Anya nga iti aramiden ta.
Ay, jak amo, Felisa. Maaburido ak maggapo iti kasteng embaga kanyak ti anak ta. Ay, Nakababain ko ni Sir Amadaw no bilang laang. saan la aday tapulon? Ad-adapay ang nakababain tayon. Anya ti kayat mo asawan? Iti kanito ang maduktalan tipod no akaririk na ti anak ta. Kasla napasing kadaanan ti atap dagiti kalugaran tayo. At talaga ginargari laang ni Evelyn nga anak ta ni Don Amado. Tapno maiyaon tayo iti rigat. Ay, Anyamot gaminan ni Evelyn. Apay di mala nagpanunot ana imbag. Sakbay ko maasimbrek iti sitwasyon na ita. Apay ang nagdarasudos laktan. Nakamatan ka na, Evelyn. Sika talaga, Reden. Talaga nakaragragsakak tungkal kadwa ka, Evelyn. Naidumdum at ikinaragsak ko. Reden? Katamom no apay. Kaputa gayatakin ka. Ay ayatan ka mat, Reden. Evelyn, Reden, saan ka nawaya? Kasado ak. apay. Ay ayatom ka din ni Don Amado. Ha? Marikrik na kasyak tayo ayatom, Evelyn. Saan atila kay nga asawam? Asawam. Isosumurot ka langan kanyak. Umadayuta. Pumanaw tan dito'y lugaryo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nalabit asa anak pay ama ko na amanakman manang. Iso a dinadarasudos ti amin a pangaddeng ko. Ta itiday di a panangawis kanyak ni Reden nga umadayo kamin. Timulo kaklatan, ajak man la pinanunot no anya ti ibunga ti aramidak. Talaga ngamin nga ay ayatat ni Reden. Kat nariknakan kwa na ti jakpulos nariknakan ni Amado. Nga uray pa'y magunod ko ti amin akayat ko iti danana. Tanabak nang kat nga rod. Ultimo ti anak ko manang, jakon pinanunot. Tasimuro taklatan ken ni Reden, akas laawan anak ko a pinanawak. Oran niya taramidak. Talaga ajak makastrag iti trabaho. Reden, Aramidok mo ti amin. Gamno apay adimot la sumang bayan ti swerte. aganos ka laeng, Reden. Amang ano saan pa'y atalaga na danon ti umna agundaway. Talaga kit di ang malas ko nam ah. Ha? Sa anak mo takas to idi. Nalagan ti sir kanyak idi ti kwarta. Ngamita, marigirigatan nak nagsapol. Reden, Sige, tayo nakagdigusan. Kaya't kung tagina na. Talaga na panugak. anyan ngagpaiso. Uray siyak. Mariknak mo ti kinadagsan ti panagbiag. Itaada kamin ka ni Reden ti agdandan na. Bunga nga ta daytoy ti panang talikod ko iti agamak. Tsaka mo noon niya ti rumbang nga ramidak.
Nagsapay la ko ma. Tamadaarak dagitoy mapaspasarak ita. Anya ka mo ton. Kanayon kan amarabyan sumangpot. Sakit kanayon kapay anabartok. Awan bibi ang mudang nga! Tinumpanak. Dahil tati kong gulam ta malas ka. Anya, kalpasan ti amin nga inaramid ko para kan ka. Kastang tibagam kanya kreden. Talaga matamalas ka. Sipot nagdanata. Pasi ka na rigat, tinapasarak. Malas ka, babae. Balang kantis ka nga, mate. Anya, Isotap na gibusan ti pa nagmalas ko. Panawan ka, Nevelin. ha, Reden, anya ka din dayta nga ibagbagam kanya. Nalawag mo tinangag mo. Agsinatan. Malas ka, babae. Kasayatan no agsinatan. Tadyak kahit ti mairaman. Iti kinamalas mo. Pagkawanan daktatang. Nanang. Oh, nayan Evelyn. Anyan ti kasto ngay nararamid mo. Dandan ni makatawan nga awan damag may papankan ka. Sa ita, kalaat at simangpot ka. Nanang, nagbiduta ka. Saan ka lang nagbidaw? Nalawag pa yan nagbasol ka, Evelyn. Tatang. Ibagamban kanyak. Pudno ka diya si Mor ka iti sabala lalaki. Akas iti nagdinabag idiklat a nagpukaw ka dito lugar tayaw. Tatang. Kasarsarita na ka ti Amam Evelyn. Taipod no lakumati kayat may amaamuan. Agsao ka, Evelyn. Agpaiso ka day. Uwan, tatang. Anya? Ay, unay ka nga, ubeng. Ay, masapon nga urnusam ti amin, Evelyn. Kasaritam ni amado nga asawam. Kat di na kami namnamaan amang kuyog kan ka. Si kalaang ti mapan makisao kan ni amado. Amado, pakawanan Evelyn, Mabainak la kuman nga agsubli dito'y lugar tayo. Ngamawanan ti sabali a papanak. Pakawanan nak. Nagpasulakkan ka. Nadagsan ti basol ko. di ka mapapasol. Tamok matadinak ay ayatan. Amado. Amok ka nasisirap kalaang iti material abanag ngayon jayak kan kaiti. Amok ka napilitan kalaang nakikalay sa kanyak. Kapoy tinapintas abiyag amay paaykukan ka. Ngamkit di. Nariknak nga awan panagayat mo kanyak. Ngumagya mo naklatakan ka. Taimpayan nak iti anak. Nga isu tiliwliwa kita. Amado. Saan na may libag nga asawa kalata? Sikat ti ina ti anak ko. Isa pag numaramlat ta, noan niya ta da kanya ta agasawa ta. Ngamtapno na anayin amagunpod mo ti ragsak akal kaligagumam. Umadayo kami iti anak ta. Anya. Labing ito, Evelyn. Ngamday ta ti desisyon ko. Umadayo kami. Tapno makalipat akmet iti saem na impalak ammo kanyak.
Pudno nga impalubos ni Amado apag numarak ti amin asa ni Kwami, tagasawa kami kat nga rod, manang Emmy. Ngam nagbain akon a makiranod pay kadagiti sa ni Kwana, gapu itinadagsen a nagbasulak ken Kwana. Iti yadayo dagiti agama, ingkadeng kumat ti agabrod, tapno manggedak iti bukod ko. Kat sa anak amang namnamalatan iti kinabaknang ti ama ti anak ko. Kantap no makaliklikak iti agkakaalas asawan dagiti kalugaran mi, maipapan kanyak. Sakbay ang nagabrodak manang, kinasaritak ang naimbag ni Amado maipapan iti anak mi. Kat kinunana ang nawayaak amang kontak iti anak mi, kabayatan ti kaaddada iti sabali a pagilian. Siyakmat, igagaad ko ti mangged, tapno no dumteng ti kanito nga agkita kamin iti personal iti anak ko, kat adda maipanakkel ko. Ken bareng no mapunas metten ti sao-sao dagiti kalugaran mi, maipapan kanyak. Amok asaan analaka daytoy manang. Ngam aramidak ti amin, tapno mapanagnakak, akabaelak met ti umasenso, babaan iti bukod ko a panagsalukag. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Evelyn. Pagayam nga Evelyn, nagkasang man tinagbanagam. Ngam awan ti sabali a pabasulam, no saan at ibagim matlaeng. Tasika ti kang runaan a nagdesisyon kadagiti inararamid mo iti kalabas. Kinunam a nalabit agapo ta saan kapayla a manakman kadagiti agundaway, iso a nagbalin ka adarasudos. Posible day ta pagayam ko. Ngam saan ang mabalin nga irason ti kinaawan ti manaknakam kadagiti pagteng anang itunda iti saem ken ladingit. Ituloy mo nga rod nga urnusen ti biag mo, barang no dumteng tumatlaeng ti panawan, amananam mo ti pudno aragsak, ken makadennam tumatlaeng dagiti agamam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad itinagan nga Ernesto. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all Tugut addicts here in Hong Kong, to my family there in Mountain Province and Benguet, and to my one and only there at Turks and Caicos, Mr. JB from Lovely Rose. Dagiti kids ko dita Skyview Virac Itugon Benguet, the Queenie Princess, Kenneth, and Francine Odlus from Marilu Odlus. Kanitatang ang nagwapo ka napintas ananang ko, Isuda Elpidio and Norma Umblas from Boss 2K18. Niinang ko Norma Lorenzo from Glenda Lorenzo iti San Mateo, Isabela. Shout out
out kada Merly Ormeneta iti Kuwait, ni Sofia Peña Valdez from Jacinth Mangwag. Ni Bimbo Tamang iti Malamag East tumawi ni Isabela ken ni Susana Soto iti Hong Kong. Pamilyak di Tapudtol Apayaw, the J. Marjay, Christian Jerilyn Josel ken Jaylee, kastamot ni DJ Leonardo Batallones and family di Taabra, kastamot ni Mami Hanis Mi Domingo, Lorma Doliente, ken Daddy Ramon Navarro from Judith Ramos iti Kuwait. Lumboy family di Taribswan na Gilian La Union, ken friends ko dito'y Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy. Makablaawan pa'y dagiti duang anak ko, the Princess Rislin Bautista di Takatabayungan, Kabagan Isabela, ken Prince Noah Bautista di ta Centro Santa Maria Isabela, ken amin akapamilyak from Eve Bautista iti Roma, Italy. Lakay ko ani Johnny Lopez, anak mi ada Glidel, Janwin ken Janela, apok ani Kylie, parents ko ni Tatay Quirino, Tatang Lauro ken Nanay Ebang, ken happy birthday ken ni manugang ko Adanmar Agunoy from Winnie iti Malaysia. Laguna family di ta Urdaneta Pangasinan from Gerald Jan Laguna. Ni mother ko Rosie Abon apadak nga da dito Kuwait from Shelly Villanueva. Shout out pa kada Pasyandora 32 Vlogs, Boyet Dulay iti Concepcion, Rosario La Union, Corazon Gasmin iti Hong Kong, Cañero family iti San Isidro Isabela from Cristobal Cañero. Ni inang ko Alinda ken kaanakak ani Katkat from Bolan Videoke, Tilawak, Alcala, Pangasinan. Pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur, dagiti talo nga anak ko, kastamot ni Christina from Cathy iti Hong Kong. Shout out pa kada April Jane Camos at taga Barukbok, Quezon, Isabela, from Grisel Ann Soriano iti Hong Kong, ni Arlene Maburang Medina di Riyadh. Anak ko Adadayan, Nicole kan Ryan, kan friends ko dito Hong Kong, Damarites Barcelo, Cristel Cabides, Joy Gracia, Rebecca Mariano, kan Zainab Bato, from Rowelyn Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ernesto. Dear Manang Emmy, Ernesto kumalatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat agpapaayak iti may sa a factory dito'y Taiwan. Bale da ito iti may kadua kontratak iti pagpapaayak a faktorya manang. Naglepas ti kontratak idi kangitingitan ti pandemya. Adda dagiti kakadwami a pinili dati nagawid, ngam gapo ta pinanunot ko nga awan matlaang ti agbalin anatalgad a trabahok di ta pagilyan ta pandemya, ingkadeng ko nga rod nga intuloy ti trabahok ditoy. Kat agawid aklaangan no sumaya atan ti sitwasyon. Adda padas kumanang akayat kumat nga ibinglay, tamamati ak unay apakaadawan iti adal ti pakasaritaak. Iso ano bilang tamapagasatan a maidrama daytoy apadas kumanang, kidawat nga aramatan nyo latan dagiti nagan nga inlanad ko ditoy, tanasukatan aminan, tapno masigurado nga awan ti masair ko tiriknana no bilang laeng. Naragsak ka di, Marlene? Napalalo ti kinaragsak ko, Ernesto. Agyamanak iti nakalalagip akalay sa nga impaay mo kanyak. Iti inaklon nak. Inkarikun ka ngagbalin ka na namay iti denak. Kating grande pa nang ikalay sa kang kati pangrugyan di amin.
Ernesto. Wen gayam. Diyak kaya't nagtrabaho ka pa, Ti kayat ko, agtalinait ka lang dito'y balay ang napaaramid ko. Ha? Di na kung pagtrabahuan? Asawa kan. Siya ko natagtrabaho para kadata. Ngam Ernesto, kasanumat nga iti pamilya asup sa portarak. Sa dino iti pang... Tigagdanag. Pagtalinait din ka dito'y balay, ngam syempre, ikan kay ti budget mo. Kat ijay to ti pangalami ti itad mo kadakwada. Anya? Ang nakababainan ano kasta Ernesto? Anya kumangay ti pagbainam kat asawa nakmat. Basmat. Basta kasta ti kayat ko, Marlene. Saan ka namanggad? Day pa may samtag tagibalay. Tapno saan kanto na may kawa, inton addan anak ta. Nagaduntin sangpot mo, Ernesto? Naggrocery ak nga minan. Ginatang kunti amin nakasapulan dito balay. Anya? Ni, trabaho ko madayta Anya kalakit din aya. Awan anyaman na. Amumot adyak ka at mabannog ka. Ernesto. Wan gayam. Dahil iti kwarta mo. Agyaman Ernesto. Mapanak to idi ayan dananang mabigat Tamapan ko ida ikan iti abastoda. Basta agsubli ka dagos dito'y balay. Ha? Diyak ngagbayag kay tiruar. Tawan tao dito'y balay ta. Bakit? Sapay la ko tamawatan na. Anya ka maten, Marlene. Imbilin ko kun ka, adi ka agbaybayag ng rumwar ka. Tawan tao dito'y balay. Ngam imo na pa asimbangpat ngam sika. Ernesto, pasensya ka lakuman. Nailiwanak ngamin a husto ka dagiti dadakkel kan kakabsat ko. Iso ajak mo na napupuutan ang naglabas ti oras. No di pa impalagip ni nanang anasip ngeten, jak kumapay na puutan. Jak kaya na maulit dahito, Marley. Ha? Wen gayam, agdalos ka dito'y balay inton bigat. Tao may dito'y dagiti ka opisina akalpasan di trabaho mi. Ernesto. Kasangay ti may sa ka opisina ak. Kat inyo preser ko to'y balay a venue ti selebrasyon na. Isong agsagana ka, Marlene. Ne, Marlene, agi-serve kayo ti serbesa ayan mi Adda ka matlatan dito unag ti balay. Ha? Kanda kita'y pulutan mi. Ipapudot mo muta, bakit? Tapno sana nakababayin ka dagiti sa nga ilik. Uwan, Ernesto. Sige. Mangiruar kan daw pa iti ayos Awanan nagyan di ayos, bakit? Nagdanuman. Kan kita amutan, noan niya pa'y dagiti rumbang nga iserbe mi taayan mi kadagiti kaopisina nga agraragsak. Tapno saan na nakababain ka dakwada? Nasingpetak iti panagkunak manang. Ngembo si ak. Kat dayta nga ugalik ti impakat ko kani Marlene nga asawak. Awan mo tinangag ko a reklamo na. Kat natudyo iti amin nga ipaaramid kan ibagak kan kuana. Awan nga ron ti binaliwak iti ugalik manang. Tamamati ak nga okay laeng iti asawak. Nang runa, kat itad kumati amin amasapul na. Agingga anaparaburan kamin iti anak, manang Emmy. Husto na, baby. Saan ka nagsangit, man? Huston. Marlene! Umay ka man! Jack mapasardang nagsangsangit ni baby. Ang mga numabisinan da ito eh. Nagsugpay dayta. Ano sam labiitan nga isala, Ernesto? Ilapas ko lang ter aramida. Makauray di tar aramidam, Marlene. Ngam to'y bisinte anak ta. Saan? Iso nga una to'y anak ta. Alam, iyag mo nga rod. Tasyakon ti mangubakan ko na. Ne,
Houston, baby, ah. Houston. Ni, naglukon. Nagsardeng adagos nga agsangsangit kat... Naturugan. Naglukon, ta anak ta. Ernesto, anak. Apay nga'y abay-bay amat ni Marlene nga asawam amang iserserbi ka dagiti makan. Imbes kumangas asikasunyo dagiti ninong kaninang ti anakyo. Bye-bye niyo, mama. Kabailan ni Marlene dayta. Anya? Ay, saan Tulungam ti asawam, anak. Naimbag ko nunang tangdan kayo laangan iti taga-serbi. Tapno saan manigatan ti asawam? Kabailan na dayta kunakmat, mama. Ay, unay kan. Ayabak man laangan ni papam. Tada kami timang tulong ka ni Marlene. Ni, sana. Di kay agbannog, mama. Sa kaili na kayo. Ay, saan kami asa nga ili, Ernesto? Kan ba isa? Diyak kayat aboy-buyaan latan ti asawa makaslakit din tagabo ako ti. Diyak kayat ti kasta. Napambanugan, iha. Madlaw. Saan mat, papa? Ngamin, tinulungan dakmat ang nagiserbi ka dagiti makan. Ay, mas daawag ka ni Ernesto. Apay adi kailanan ng danan iti nagbalin na taga-serbi. Tapno duwa kayo kumaan ang asikaso kadagiti sa nga iliyo. Sayang laang ti magastos a pagbayad iti agserbi, papa. Iso asaanan. Ang Marlene. Ti importante ita, papa. Nairaos tayon ti bunyag ti anak mi ka ni Ernesto. Mamati ak nga awan ti makuna dagiti sa nga ili. Ay, ang dagiti kakaiyam ni Ernesto nga asawam. Aginom da pa'y laeng. Sana bale, papa. Siya kon ti mga sikaso kadakwada. Ay, diyak amunoan niya ti panunot nga adda ka ni Ernesto nga anak mi. Kabalan na ti manangdan, ngam no apay nga impatudon na amin kan ka. Maluksawang. Ay na, bayan yun, papa. Di yu ikaskaso daytan. Kas itinakunakon, ti importante kat nairaos tayon ti bunyag ti anak mi. Marlene, kinantsawan dagiti katrabahwak. Nangro na di doan ninong ta anak ta. Oh, apay ka no, Ernesto? Nabihitin da ka no, bunyag. Ha? Iso ako naknag-happy-happy kami inton bigat. Apag isong tumata Sabado inton maminsan nga aldaw. Awan sa rakita opisina. Iso mabalin kami nga graragsak. Kat adalatakan ka, Ernesto? Mangibata kiti kwarta inton bigat, tamapan ka makitsenda. Ha? Makitsenda ka iti iluto mapagsasangwan minto nga graragsak dito'y balay. Ernesto, check up ni baby inton bigat. Di apag iso tarumwar kayo gayam. Isa miramton ti makitsenda iti lutwam mapagsasangwan mi. Ibatikan ka ti kwarta, kan ti listaan ti potahe alutwam. Tapno ammom noon niya ti gatgatangap. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagbalin nga ayuyang mi kadagiti katrabahwak ti balay mi manang Emmy. Kat syakmet, awan sarday ti panaggastos ko tunggal agkakadwa kami kadagiti gagayem ko iti balay mi. Aklonak ang nagamaranan iti panagpasikat ti ar-aramidek, takayat ko ang makita dagiti gagayem ko agalanteak. Taamok ngamin ano galante ti tao, raumen ti pada na a tao, nang runa dagiti nasinged kankwana. Nagbalinak a barayuboy, ngamjak matla talinipat ti obligasyon ko iti asawa. Kat nagtultuloy ti panangitad ko iti allowance na. Agingga adimteng ti jak pulos ni namnama apagteng.
Oh, Ernesto, apay akas laborido ka asim mangpat. Saan na kasla? Talagang aburido ah. Ha? Apay ngamin, anya tinapasamak. Agsaranti kumpanya pagpapaayak. Anya? Nabankrupt da ka nun. Saan na ka mamati? Imposible ang mabankrupt da. Kat nagdakkala na kumpanya day jay. Kan may isa, dakkal mo ti mapaspastrak na. Ernesto, Sigurado nga dalakit di sa bali ang makagapo. Nakapay nga agsaran ti kumpanya pagpapayak. At dalakit di. Ernesto, manipod na awanan kay ti trabaho. Dandani inaldaw motan nga daka dito'y balay mi ka ni papam. Mama, Naimbag ko no kaduam dagiti aginam, ngam saan mo't? Sikamot la ka na yun ti umay ditoy. agsapsapol ak ngamin iti trabaho, mama. Kasano ang makasapol ka ngay no kanayon mo't nga daka dito'y balay. Mama, Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Ernesto. Apay akasta ka mo't maupayak, mama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Manipod nagsara ti kumpanya pagpapaayak. Kasla naawanan ako ni ti kanas. Anya? Saan arumbang dayta anak ko? Kasanulaangan ti pamilyam. Anya nga iti pangbiag mo iti aginam no kasta kamutan. Mama, Mas daawakan ka no apay nga awan na pulos ti urnong mo kat nagdakkel mo ti sweldom idi. mama, Di mo amo a pinanunot ti masakbayan. Nagbalin ka a barayuboy. Nagbalin ka a pasikat kadagiti gagayem mo. Rumbang kuma nga imo na a pinanunot mo ti masakbayan nyo iti binukal mo a pamilya. Ngam ti panagbalin mo a barayuboy kan pasikat kadagiti gagayem mo idi. Saan kumakas na ti mapaspasamak kan ka ita? Tano na gurnong ka idi, adda ko mapagpuunan nyo ita nga agasawa iti uray basit laeng a negosyo. Saan ka kumaamaupupay ako naham? Agsasarunon arabi asumang sangpot ka na bartak ah. Mabaling ka di, Marlene. May anak lang. Kaya't ko lang di makaaliwaksay. Ernesto, Kaya't ko malipatan di mapaspasama kita. Ura pag ganito lang. Kaya't ko malipatan awalan ti panggadak. damagak man kan ka Ernesto. Marisot ka di ti parikot, iti kasta pa nagbarbartet mo. Ibagatan ang malipatam ita ti parikot, tanabartet ka. Ngam inton bigat, apaman ang makariing ka, inton mausawan ka, adan tupay laang ti parikot. Saan anapukaw, wano narisot. Marlene. Si kalaang ti kaasi ti kastangar aramidam, Ernesto. Ang mga no makaala ka pa iti sakit mo. Gapo iti kanayon apa nagbartet mo. Nakarkaron ton aparikot no bilang laeng. Ay, mabit laeng tabanyusan ka tapno mapreskwan ka. Kalpasan na, agpeles kanton tapno makainanakan. Agyaman nagtada ka laang diti balay. Saan ka manan anapan naginom? Marlene. Amok anadagsan ti parikot mo. Nang runakat awan urnong mo, Ernesto. Marlene. Di mo kumakunaan nga agpakalaingak, Ernesto. Din ako makagura iti dayto nga ibagakken ka. Anya dayta? Uray kaskasano. Nakaurno nga, babaan iti ititad mo nga allowance ko idi.
Ha? Iso ti pangalalaak iti gasgastusan tayo ita nga awanan ka. Marlene. Ngam, ada na patpatag na ibagakan ka Ernesto. Kat sapay la kumata maawatan, ken patgannak. Ha? Ada offer kanyak ti kabsat ko nga da iji Hong Kong. Kayat ko nga aramatan ti urnong ko, tapno maka-abrodak. Anya? Agasawa ta Ernesto, masapul nga agtinulong ta. Sipod nagkalay sa ta, napatgan amin akayat mo. Awan apulos ti tinubngar ko. Iso pa nga asim. Siyak kumamot ti patgam ita, taparamot laang daytoy kada tayo iti anak ta. Oh. Pangaasim ko ma. Agkad-kad tiriknak iti daydi akan ito, ngam tinaptap pulak ti bagik manang Emmy. Adda ngamin punto ni Marlene nga asawak. Agparang abagikla ang ti pampanunutek, no nagpailuyusak iti pride ko. Imanugutak iti kiddaw ni Marlene iso ang nag-abroad, kat nagtrabaho iti 2 atawan iti Hong Kong. Apaman analpas ti kontrata na kat nagbakasyon, kinid daw na nga agsublimanan ngam sa anak nga imanugot. Imbagak asyak ti lalaki kat syak ti agabroad. Banag anaawatan mo ti asawak, iso nga imayak dito'y Taiwan. Kas itinakunakon manang, kangitingitan ti pandemya idi naglepas ti damo a kontrata. Kat nagasatak, taman nakaawat ti amo, kat nakarinyuak. Dakkel pa'y eleksyon tinaipaay kanyak ti pandemya, tanasursurok ti agimped ken agurnong manang. Iso nga inton aglepas ti kontrata kat makaawid akon, amok nga uray jakon agsubli ditoy, makaibangon kami nga agasawa iti negosyo nga agbalin a pagbiagan mi. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay la kuma, tanakaiba ti ak iti leksyon kadagiti naayat adumdumngeg. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Ernesto. Pagayam nga Ernesto, agyaman kami kan ka. Saan ka nagbidot pagayam ko? Napatag eleksyon tinaibatim kada kami amin, babaan iti padas mo. Kan husto launay tinagbalin a pangedeng mo, idi nagpakada ti asawam. Di ka nagpailuyos iti pride mo. Tano nagpailuyos ka, di mo kumamot na sursuro dagiti leksyon anaadal mo. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carlito, nga iti agdama kat adda ijay Kuwait.
Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kani pagayam Carmelo Rapanot, kani Mrs. na dita Irisan, Baguio City. Happy graduation ka dagiti dua babalasang ko ada Chen dita Bansa National High School, kan Zaira Amor dita CCDC dita La Trinidad, from Mama Rachel Aiso. Shout out iti Astrero family dita Kawayan Isabela, from Daisilin Astrero iti Hong Kong. Aspilyaga kan Mabutas family dita Inabaan Norte, Purok 5, from Marlon Aspilyaga. Shout out kada Merly Ormeneta iti Kuwait, Julius Cesar Rosena dita Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Ti pamilyak dita Pudtol Apayao, da Jerilyn, Jmar, Josel, Saily, JR, kan Christian Ramos, from Judith Ramos iti Kuwait. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin a relatives ko dita Santiago City, Isabela. Ti Corpus kan Kasuga family, especially dagiti talo nga anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole, from Rowelin Corpus. Madriaga family ni Inang Ligaya Madriaga kan Chris Kabaktolan dita Alakapan, Cagayan, from Jamji Madriaga. Shout out iti Navarro, Real Visitasyon kan Dakiwag family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Daddy Marlon, Tito Edison dita San Mateo Isabela, from Levi Dakiwag. Dagiti co-workers ko dito'y June Bills Resto, ada Charlie, Robert, Jingjing, Carmen, Leia kan Omar, from Shans Padilla. Amin at taga Bagnos Alicia Isabela, from Heidi Daluyan. Happy birthday, Maricel Concordia. Happy graduation, Francine Love Odlus, dita Ukab Elementary School, Itugon, from Marilu Odlus. Shout out kani Kuyang Elon, ang nagagat akadwak a driver, from Orlando Juliano. Ni Gerald Jan Laguna dita Pangasinan, Jovin Onabia dita Barangay San Lorenzo, Bugay, Cagayan, from Maria Sheila Onabia iti Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko ada Cesar ken Junior Estrada dita Purok 7, Burgos, Cabarugis, Quirino, ken tikabsat ko ani Herminia Gascon Estrada, from Rosita Estrada. Salvador kan Pascua family, ija ang adanan Isabela, from Reynante, Salvador. Makablaawan pa'y ni Girly Cabero kan anak da ada Clixie Nika Lee, Zyril Angel, Nika Angela, from Clifford Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Carlito. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan a Carlito, kat itiagdama adaak dito'y Kuwait. Sumagmamanumutan adaras a nagabroad ak manang, kat dito'y nga rod tinaudi anapanak, ta medyo napintas ti offer kanyak. May saak nga engineer manang, iso mabainak la ko mga agsurat, gapo iti profesyon ko. Ngam ti maysa kadagiti katrabahwak tinangengganyo kanyak, tanaidrama yumatan dito'y programa yo ti padas na. Kinapudno namanang, impangag na kanyak ti panangitampok yo iti padas na, kat talagamat anatignay ti riknak. Isupay tinagko na, ang makapabang arik na iti kanito amang ngagamon ti padas mo, ama ipatangatang dito YouTube channel yo. Iso, ang nagdesisyonak matngarod, amang ipadrama iti padas ko, kat makaamu kayo lakuman manang, amang iurnos iti surat ko. Ay sus, naladawak man ni nasimrag. Nalpasan ti flag ceremony. Ay, anyamot din. Kanahin aklatan na maladaw. Aginahay daklatan sumrag iti classroom mi. Sana bale, tay timot likod tayan titugaw ko. Nubitsi dagiti kaadalak. Saan da ka basta madlaw? Taimingak langan tapno dinak masiputan ti maestrami.
Aday ta. Ada ako ni tibatog ti classroom mi. Inayadak man pa di sumirip pitiri daw. Naulimag dagiti ka klasik. Ala, kasla da quiz mi Madlaw nga da sungsungbatan dagiti ka klasik. Inayada kong tagarudok amapan iti tugaw ko. Bayat ang makumigom ti maestrami ta ti table na. Teta, agyaman ak. Saan ang naglaw ni ma'am? Ala, adangag pa iso quiz mi. Damagag langan iti kaadalak no niya ti sungsungbatan da. Sungbatak matentap no sa anak ang masiro. Naimbaglaangan, tadi na kanadlaw ni Ma'am Itay Carlito. Tano saan, sigurado anay baskag ka manan anala daw ka. Uwan nga ron, Gina. Kasanumat ngamin. Tinulungak pa'y dananang gantatang sakbay asimbrol ka kiti pagadalan. Kasta ka di. Uwan, Gina. Among matan no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Isa ang masapol at tumulong ak kadagiti dadakkel ko. Tapno sigurado ang makaadalak. Amom Carlito, dayawan ka itinalabas sa kinagagat kan kinasaot mo nga agadal. Gina? Nasaya ati kasta nga ramid mo. Masigurado ka na pintas to ti masakbayam no makaadal ka. Sapay lang kumato pumayso day tangay bagam, Gina. Talaga kayat ko ti makalungaw iti kinarigat. Isong ni kagkagumak ti makaadal. Nauray ka sa no ti kinarigat ti panagbiag mi asang kapamilya. Mamati ak ngagbaligi ka iti kasta panggap mo Carlito. Dakkel ti pamatik iti kabailam. Gina, awanan ti papel ko. Amangan no adapay papel mo. Dumahotak man. Od Carlito, adapay. Atoy. Agyaman na ka. Naimbang lakit din. Tada ni Gina akanain na pagdawatak na awan papel ko. Ay, nagrigat lakit din ay ati marigrigat. Awan pa igatang iti papel mo. Carlito, okay ka kadilaan. Di mo matlang amin ng suratan day tapapel at dinawat mo kanya. Wano, di mo manan amuno anya ti haramidem. Uy, amukmut Di nakpagdanagan, Gina. Adda lang amin kilatan na panunot ko. Iso ang nagsari madingak. Ha? Anya kay day ta? Basta. Rogyan na kitin tagwis. Tamangan no kilata. Pass your papers. Kunan tumanin ni ma'am. Ay, makabannog mo't ni magmag na. Talaga nagregat ti kastoy. Magmag na kasumrok iti pagadalan ni tagsapa. Magmag na aptaman ni agawit iti malab. Oray pa'y. Masapol na aganusak. Talaga namin na kaya't ko ti makaadal. Tapno ada napinta sa masakbayak. Kaya't ko... Di Carlito. Ay, sigurado. Ape, anagado ti tao iti paraangan mi. Anya nga ta tinapasamak. Darasol ti kamana. Diyos ko. Dualungon ti masungada kidayan ti balay mi. Anya ti kaya tasawan da ito Aping at na dualungon iti balay mi. Apay! Naklaatak iti day di amalam apanagawid ko manang Emmy. Katkasla nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamuak anakamasayag gayaman dagiti dadakkel ko. Gapo ta nairaman da kadagiti pimusay, idinaawanan iti preno kan nabaliktad tinakiluganan da nga elf truck. Pirmi anadepresak idi manang, katjak amu ti rumbeng nga aramidak. Naikanakla ang itinamnama kan direksyon, idiinjaya ti ikit ko akabsat day dinanang, makipagnaedakla angan kadakwada. Kat tibalay kan solarmi,
Ilako lakanon apagadal ko. Imanugutak nga rod itikas jay asing-asing tiikit ko nang runakat awan mo't anak da nga agasawa. Tiim pagarup ko akaaddan timang saranay kanyak, gapo iti napasamak kadagiti dadakkel ko, nasukatan iti ad-addapay a depresyon manang, gapo kadagitoy apagteng. Anday ta, nakarumwata ko na. Masapa kita sumrag iti pagadalan, tapno saan nakamaladaw manan. Inla ko. Uncle Doro, mapana kon. Nay, abay Carlito, sa dinaw ti papanam. Uncle Doro, Sa dinaw ti papanam ko na. inla ko iti pagadalan, Uncle. Sumrag ka kon. Nagkuna sumrag ka itay ti pagadala. Ha? Saan ka sumrag kita? Aglangan ka, tatulungan na kay Talon. Talon. Uncle, ada eksamin mita. Katanya nga iti bibiyang ko iti eksamin nyo, Durbab. Ha? Basta nalawag dyan baga. Aglangan ka ita, tatulungan na kay Talon. Ado, tinaskin nga aramidan ita ijay. Isa tulungan na, Carlito. Auntie, masapol nga agbayad ako ni ti pagadalan tapno maka-examinak. Umadani nga minon ti panag-exam mi. Pangalaam nga iti pagbayad mo. Ha? Auntie? No apay adi ka pay lagsardeng nga agadal. Saysayangam lang ti panawon ken kwarta gapo iti dayta nga adal-adal nga ibagbagam. Auntie? Oh, apay akit kita nakitikas ta, Carlito. Aday dito. Aday bagam kanyak? Kwa, auntie? Dimat, ada kayo tinaglakwan ti sular kan balay mi. Kung ayaw nga aramatan dahi iti panagadal ko, saan ka di? Nagpuskol mo ti rupam, ta sa pulam pa ang tinaglakwan, je balay kan sularyo. Ha? Auntie? No jay naglakwan ti balay kan sularyo ti pagkarkarit mo. Awanan manuwat lang ang day jay ngay. Dandani nagkurang pa ya pinagbayad ka dagiti nagastos idinatay dagiti dadakkel mo. Anya? Ngam, auntie? Diyak amo pinagbayad yun dahil kwarta. Kan may sa, tamo kat nagtitinulungan dagiti kakalugaran kan gagayam day dinanang kan tatang tinagastos. Manipot pan na kay masaya kaging kay tipan na kay tabon da. Na, apay, nagbastos kan, Carlito. Nakwenta ka launay Huh? Manumot laangan nga iti naurur, idinangtad iti donasyon dagiti kaaruba, kan dagiti ibagbagam agagayam dagiti dadakkel mo. Dandani kurang paya paggatang iti saggaysada alungon. Auntie? Kan mabalin ka di Carlito, di ka man makidiskusyon kanyak. Awanan ka iti utang anain bag-anakam. Si ka lang arudan ti tinulungan mi, babaan iti panangkup-kup mi kan ka. Sa ita, kastapay ti isubad mo kada kami. Awanan kay ti utang anain bag-anakam. Buwisit ka. Di ka nagbandong nga grupo tama pa ni pagadalan, Carlito. Tasan ka sumrag ita? Anya? Uncle, masapula sumrigak. Saan ka mabalin nga aglangan ng runayta? Tanagaplayak iti trabaho iti pagadalan. Saan mananatang kanta ulom si ka, Carlito? Ibagbagak lang aruda na saan ka sumrag ita ngam nagadupay lang nga saom. Uncle, amuyo sana kasukir. Si tadaan na ka mga ramid iti amin nga iparamid yung kanyak. Kastamit lagayap.
Ditong palam nga rod ti kunak, asan ka na sumrek ita? Sikat mapan mga bono ka dagiti mula iti bangkag. Tama sa dutak amapan, tanang obarak. Di ka man sinaya, ita amangan numatibab ka, durbab. Sige, Uncle. Tsaka ako nagsinaay. Yung ladingitik nga ibaga kada kayo. Tasan kayo matamabalin na tong palo nita. Anya jay kunam? Saan kayo mabalin na tong palo, Uncle? Ar-aramidak ti amin na kayat yo. Ngam no ultimo ti panagadal kukot matadalan ka po kada kayo. Diyak itulok na ita. Saan na pulos? Una yan ti kasta mapaspasamakan ka, Carlito. Gina? Sigurado akakaasi ka manan iti pamayanda pa man nga agawid ka. Sigurado day taa? Isa pang panunutot ti sahanan nga gawit. Anya? Sa dino ko matipapanam nga no di ka agawid. Makam mo ditan. Awan mo dlat serbina makikabkabalayak kadakwada. Taimbis sa tulungan dak. Isuda pa iti makagapo. Tapno jak maragpat tara paap ko akang runa na supsuportaran ididag iti dadakkel ko. Una yan, Carlito. Una yan ti mapaspasamakan ka. Gina, pangasib. Di nakasyan. Saan ko kasapulan ti panangasi ita? Ti kasita. Ti kasapulak kat suporta. Amo matasuportaran kay ti amin abanag, Carlito. Agyaman ak no kasta, Gina. Talaga aday ti kasapulak ita. Talaga jakon kaya tag na di jayan daigit ko. Agawid ak lang. Talag dagiti kagawaak. Ngam pumanaw ako ni Jay. Jak itulok nga isuda ti manglap pa di tara paap ko. Ang makaturpos iti panagadal. Jak itulok ka pulos. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kas itininamnamak manang Emmy, pirmi ti unget ni ikit ko apaman asimmang petak. Kesyo natangken ti ulok, kesyo awan kano ti utang ko anaimbag anakam, gaputa suksukirak ida iti asawa na. Jaklatan nagtagtagari iti daydi akanito. Tadyak kayat amadlaw dati panggap ko apumanawan iti poderda. Tirigat naman ang nagadupay lang nga impapaaramid da kanyak iti daydi akanito. Banag ajakmat na pagkadkadan, takas iti nakunakon, jak kayat amakadlaw da. Apaman nga imadalam ti rabii, kenar na kandan nga agpadpada, naglibasak a nagtalaw manang. Nagkatang-katangak iti sentro ti lugar mi iti daydi arabii, ket iti lasod ti sumagmamanong aldaw, sakbay a nakakita ak iti mabalin ko a pagkamangan. O anya, nabsog ka kadimatlaan, Carlito? Uwan, sister. Agyaman ako na iti panang pasangbay. Kan panang pakanyo kanya. Awan anyaman na. Kas itinakunakon kan ka, tulungan da ito akong bento dagiti agkasapulan. Saan mi amabalin na pagtalikodan dagiti kasken ka, nga awan pagkamangan na. Sister? Bayat ti panagsalsalaysay mo iti napaspasaram. Tining-tingiting ko ti amin. Rik-rik naek, nagsasaukay ti agpayso. Wano agar aramid ka lang iti istorya, Carlito. Huh? Ket nariknak ti kinapudno dagiti imbagbagam.
Iso nakasagana kami amang tulong kan ka. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sister? Kas itinakon, daytoy akong bento, kat si dadaan amang tulong ka dagiti kasken ka nga agkasapulan. Iso kayat mo? Agnaed ka ditoy, kat ti kumbento ti makaammo amang paadalkan ka. Mayat ka kadi? Una, sister. Apay kit din na saan ngay? Mayatak iti dayta. Mayatak unay. Kunak no talaga asan kan asumrak Carlito? Kunak no talaga asan kan nga agadal? Gina? Among kadi, namitlo adaras ngay may dito'y niikit mo amang sapsapol kan ka. Ha? Kinasarita ng ti maestrata yo. Iso apatsak akasarita na ka ni ma'am. Apaman nga dawayana. Ni, apay nga ta. Anya ti ginagara ni auntie dito pagadalan? Apay asap sa pulan na. Panagkunak kat saan anasaya at ti makagapo, Carlito. Ha? Gina? At damin sayang gusang nga agwarwaras itay ti pagadalan. Maipapan iti gagarakan ka ni ikit mo. No apay asap sa pulan na ka. Ni, anya nga dayta? Dumag ka, Carlito. Tay bagakkan ka no anya ti sayang gusang anakadanon kanyak. Dumag ka. Isublim langan ti tinakaw mo akwartay di pimanaw ka, Carlito. Ni, anya tinakaw akwarta ngay bagbagayo. Di kan agid di si ka, Carlito. Oh. Talaga nga awanan kay tibain. Awan utang mo anay baga nakam. Kinupkup da kay di pimusay dagiti dadakkel mo. Kalpasan na, kastapay ti isubad mo kada kami. Takawan na kami pay. Amo ti Diyos nga awan ti tinakaw. Ay, di mo iraman ti Diyos iti saritaan. Mangirnad ka kumamot, mangiraman iti Diyos. Di kalagbain at talaga. Auntie! Di ka kundi sangit ta saan ko akasapulan day talwam. Jay kwarta at tinakaw mo ti kasapulak. Isublim day jay no di mo kayat nga ipapulis ka, Carlito. Sister, anya ti mapasamak kanyak? Si Kanti nagkuna, nga awan ti